Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini, saya akan membahaskan tentang hukum akal, hukum syarak, dan hukum adat beserta yang lainnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hukum akal. Soal, padum peukara hukum akal? Jawab, hukum akal lhée peukara. Soal, toh-toh lhée? Jaweueb, wajéb, mustahil, harus. Soal, peue makna wajéb? Jaweueb, barang nyang hana teurupa bak akal tan. Soal, peue makna mustahil? Jawab, barang nyang hana teurupa bak akal na. Soal, peue makna harus? Jawab, barang nyang soh bak akal tan dan na. Soal, toh miseul wajéb bak akal? Jaweueb, lagée balok cok lapang. Soal, toh miseul hareuem? Jaweueb, lagée meu-upat dan sôk bajée leumah aurat. Soal, toh miseul meukruh? Jaweueb, lagée haba hana faedah. Soal, toh miseul harus? Jaweueb, lagée pajoh bu dan jieb ié. Soal, toh miseul soh? Jaweueb, lagée meuhimpon rukon dan syarat bak seumbahyang. Soal, toh miseul batal? Jawab, lagée teubuka aurat lam seumbahyang, tinggai saboh bandum hana sah, ka geupeugah lé ulama. Huköm adat. Soal, padum boh huköm adat? Jaweueb, na peuet peukara. Soal, toh-toh peuet? Jaweueb, na na, na tan, tan na, tan tan. Soal, toh miseul na na? Jaweueb, na pajoh, na troe. Soal, toh miseul na tan? Jaweueb, na pajoh tan deuk. Soal, toh miseul tan na? Jaweueb, tan deuk na pajoh. Soal, toh miseul tan tan? Jaweueb, tan pajoh tan troe. Soal, toh miseul tan tan? Jaweueb, tan pajoh tan troe. Rukon iman. Soal, padum peukara rukon iman? Jaweueb, rukon iman nam peukara. Soal, toh-toh nam? Jaweueb, phon-phon tapatéh Allah. Keudua, tapatéh malaikat. Keulhée, tapatéh kitab. Keupeuet, tapatéh rasul. Keulimong, tapatéh uroe kiamat. Keunam, tapatéh untông gét ngon untông jahat bak Allah Taala. Rukon Islam. Soal, padum peukara rukon Islam? Jaweueb, rukon Islam limong peukara. Soal, toh-toh limong? Jaweueb, phon-phon taucab dua kalimat syahadat. Keudua, taseumbahyang, keu lhée tapuasa, keu peuet taboh zakeuet, keu limong taék haji meunyoe na kuasa. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.